Eski kan tir zakat, nou bizin melanz nou bizou, bizou nou tifi ansam, pou nou tir nou zakat? Non. Kan mo fini donn mo tifi so bizou, se so propriete. Mwa, mo bizin get mo rises. Mo zakat, se lor mo rises. Alor, mo rises, si mo ena bizou pou mwa dan mo lakaz, ki lor mo nom, mo ena larzan likid, mo ena larzan dan labank, mo met tou ansam, mo fer so total, lerla si li inn ariv nisab, lerla mo tir zakat lor sa som ki mo ena la, 2.5%.